Hello bayapsong, chwng tini khe sok phai lailaha town o. Wngkha omo khe hathai kotor o pai tongmani muikhumui 200, bono mangso bai khe wok bahan bai khe bajar ser tongo. Thuthokno thoknai samaya. Haino thoklang thung hino sungle tongo. Mai chaphuru o chanai rokno swngwi ang norokno phunuk bainai. Thwde thokha thokya. So nai tongdi norok. Tini ang mai mui sungmani thokha de thokya phunuk bainai. Omo kaisa sungha. Omo kaisa sungha. Omo khe sungjak. Hinkhe omo khe moso kutok. Aswkno portha. Oi, tei kaisa jinis hathai kotor ni pai tongmani 40 rupees. Chole dro tor bai se camera go nukjakmani sai phano ta, omo tor kotorma se wng tonglaha. Omono mai cha bagwi thui bwsai moso chanai. 40 only. Pai chai bai di jara nogo ang hai thaichuk buphang kwrwi rok. Khasiya khasi lailangmani naibigradi. Kwrwngma khe saonai masa khe chwng naigwi. Omo khe kwrwngma khe sago. Ganga. Ganga no. Yamuna. Ganga. Brahmaputra se ang sa. Ganga no, Ganga no. Hai joto borok borok se rwngya, iko ba ta borok khamai ma tong ka. Hai Ganga no, Ganga no se hai. Dhansiri is a tributary of which river? Palham toro bo ta bo. Option rwdi. Bo assignment task khna kho question. Dugri, Ganga, Disangphu, Brahmaputra. Question tongma wngkha. Dhansiri is a tributary of which river? Task khna kho bo he ang sakha de. Ganga ni kok ya, Brahmaputra se answer. Twma manglang ba bole gothokma. Hai bo si si yo bo, bo kaisa si si yo Ganga. Je phang Ganga. Kaisa si nodi tongwi khaka duniya go. The origin of the Indus rivers. Indus rivers ni origin. Option. Bo jang ma sotro. Kailash, Kailash. Dadi kwrwngno option si nangya, hakhe si rwngdi. Tak de khna kho Kailash sale. Khna Sadi. Bosor kaisa naigra diya kaja ang khe naisidi. Biya ya kaja bosor kaisa thangya khe waisa thang, waisa thangya, waisa thang, waisa thangya khe pairwi paiba. Geography go top na rwng tongma. Ase bohok gas bari kaisa kok kwbang. Ar khe sajak se naigra di. Ha gas kasai pai si ko. Hai geography go top narwk tong te phe bo. Ang se kwrwng. Ang rokno sama khe. Ko bophro, bophro rwngba bwswk tarigo. Bosor kaisa swkang. Bophro ni simi bwswk tarigo jora sadi. Ikam sadi, the Brahmaputra River is known as it enter Arunachal Pradesh. Brahmaputra River je somoi Arunachal Pradesh bo enter khaikha, habro tma bumung wngwi than. Telangka option rogene sate mama hai option rodi. Padma, Sun, SUNE, Sun. Abo boy ya. Dihang. Dihang. Sadi Kosi. Bo no Dihang, Kosi rok ma sina hai di. Sa ha mole. Sigo ang no. Site pho. Hai, geography top ni ya de. Saya de top le. Confuse wng ta. Chajak siule, chajak no se siule. Saya. Sago, omo ang. Te alka no confuse wng tong, omo no khe ang hai sil togwi roma. Dos hadi, omo ang tongmani sil no se suro. Sil togwi se roma, ang tongmani sil. Brahmaputra River, omo Ganga River de, Ganga. Je phano wngkha, aphano Arunachal Pradesh o sogwi thangkhe o bumung twma wngwi hinkhe, hinkhe Tibetan bo de wngkha, omo tei kaisa sogwi mani twma hinwi. Tibetan? What is Tibetan? Bhai. Music. Oh. chakha le je hai 200. Kwrwngma rokno hwnkhe bisa gap pha sasa rw. Assam does the Brahmaputra rivers change from the west direction to the south and enter Bangladesh? Omono to ba question se bujiliya bo. मेरे सर के ऊपर से चला गया chwng tong. Bujiliya. Bujiliya. Ta bujiba. Option ni sa nai, ang proshno naiya, ang option si rwdi sanai bo. Hingke answer saya chwnai. Bangladesh o sogwi khe o river tong bumung tongma wng. Chwng national, chwng tabuk national park si pore. Sidi ang bono tei option rok sidi. Manas National Park. Manas option. Assam, Meghalaya, Manipur, Nagaland. Chini, chini, Manas, Manas. North East bisingo na Assam, Meghalaya, Manipur, Nagaland. Manas, mung tole khwnasa omo, o School of Science o, omo bo khaiphuru ang khwna. Online class khaiphuru. Online class bo khwnasa. Hingke ta answer bo sai rwsidi kaham khe. But you can do it. Come on, baby. Come on. You can do it. One, two, three. Meghalaya ba Nagaland. Kainwi chaya. Manipur. Omo bo chaya. Assam. Thwisidi, thwisidi. Ang siyani ade omono pore jaya. Manas National Park. Hai de, toni phone rohole. Ani oro swijak ko, mung ha, oro ko phone na. Si pore, he sate mane bo se de si. Ihe, omo no ang geography si sung sinai phone bo nai tubu nok te thani no sung sinai kono no. Oh de, ani phone.